Mhm.
Anything else you need to improve? Sure. So it's 12. So step. Gym. Yes. My God. No. School. And yes. Table class edit and the code is right there. This one. Oh no. This one copy and to this. Yes, I copy that. And then go back to here. Update. Yes, all right. Okay, everything is okay. Good morning, everybody. Welcome you to SCI Hello Test. Let me check whether the sound is good or not.
test 1 2 3 test 1 2 3. Okay, good morning everyone, welcome you to SCI 3320 no, it's EE111. I'm sorry for that. EE111 in stand by. It works today. Yes, there are 3 or 4 people in the Streamlab channel. Alisala Thongsuk, Apisala Wokong, Satita Ponsuk. Okay. Okay, let's continue our lecture. We arrive at the Laplace transform, right? We arrive at the Laplace transform and just the current not all functions, for example, tan at or cotangent at or exponential of t square can provide the Laplace transform. Okay, if you want, you know that the kernel is exponential negative st, right? And Laplace transform is the integral transform, so we need to make the integration of any function. Okay, and not every function, for example, tan at or cotangent at or exponential of t square. Okay, because this is unbounded function. These are unbounded functions, so the function are not finite. Okay, the function ft is said to be Laplace transformable. Test 1 2 3. Okay. The Laplace transform could be found if the function ft satisfy the Dirichlet conditions. If you go to EE211, okay, we will talk more about the Dirichlet condition for the Fourier transform. All right, and the piecewise the function ft should be piecewise continuous condition. Okay, it should be piecewise continuous. It should be exponential order condition. And what does that mean, piecewise continuous condition? It means you in a single piece the function should be continuous, and it should increase in the order of exponential. Okay, and what else? What else? The Laplace transform of the function ft will exist when ft in this integration will make the integration finite. Okay, if the integration is unbounded, so the Laplace transform could not be found. All right, and the explicit definition of the Laplace transform is this one. Okay, fs equal to integration from 0 to infinity of any function, and multiplied by the kernel. Okay, the kernel, which is exponential of negative st. Okay, in exponential of negative st dt. Okay, s is a variable. Okay, which is the input argument of this one. Okay, if you insert the f here, the output will be capital F. Okay, and this f depends on variable t. The output will be the capital F that depends on the variable s. Okay, instead of variable t. And yes, the kernel has changed the variable
ft to s, okay, so that we get the output as the variable s. All right. Well, the integration here, please note that is only from 0 to infinity, okay, but if you are in EE211, okay, which we'll talk about the Fourier transform. In Fourier transform, we would have integration from minus infinity to infinity, but for you in this semester in EE111, the integration start from 0, not negative infinity. All right. Okay. In another sense, we would also say it's Laplace transform. Oh, sorry. We would say it's somehow like this: Laplace transform of ft. Okay, which is the same thing here. You can also write down the capital F that depends on variable s. Okay, Laplace transform can be applied to many applications. Okay, you may ask me why we should learn something about the Laplace transform, right? Well, I would say Laplace transform is useful in engineering, in electrical engineering, or in even physics. Okay. For example, we in mathematics, you will see it later in the end of this chapter. We use Laplace transform to convert complex differential equations. Okay, you have seen differential equation before, right? In chapter 10 and chapter 11, right? The first order differential equation, and in chapter 11, the second order differential equation, right? And in this you may find that sometimes the differential equation is difficult, right? In order to find a solution, right? But once you use the Laplace transform, okay, it might be helpful to you, okay, to make it easy, yeah, the ordinary differential equation will be seen as the only polynomials. Okay, it's like you get the characteristic equation, right? Lambda square plus blah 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 lambda and plus something as constant and equal to 0, and you solve it for lambda, and that equation is called characteristic equation, or it's only a polynomial equation. Yeah. Laplace transform will be the same thing. We can convert any differential equation to be polynomial, and then we could solve the solution for polynomial easily. And after that, we solve the transient phenomenon in the series of parallel RL circuit or RC circuit or RLC circuits. We use the Laplace transform to control the power system load frequency. And there are also many applications in physics, in astronomical physics, because we sometimes want to make the analysis about the light frequency. Okay, those are the possible application for Laplace transform. All right. Let's get closer to the Laplace transform. We arrive at the topic of Laplace transforms of typical functions, and what is this person, and who is this person. His name is Oliver Heaviside. Okay, you will often hear his surname quite often in this chapter. Heaviside was a self-educated English. He is English guy. Okay, he lived in England, and he is actually a mathematical physicist. Okay, but
educated. Okay, it means he didn't learn from somewhere. He just read a book and teach himself. Okay, and he was a pioneer of electromagnetic theory. You may have ever heard this word before, right? During your high school electromagnetic wave or something like that. Yes. Apart from the famous person like James Clerk Maxwell, right? Oliver Heaviside is also a mathematical physicist who works on electromagnetic wave theory. Okay. Then after we get used to the formula of the Laplace transform, we are gonna see the first example how to transform the basic function like the Heaviside unit step function to be in the Laplace domain. Okay, we are gonna find the Laplace transform of the Heaviside unit step. You know this person already, right? Okay, what is the Heaviside unit step? It's the function about the step function. Okay, at the infinity, negative infinity, right? We get the function as 0. Okay, we get 0 from this function, and at the point when time is equal to 0, when time is equal to 0, we get the function doesn't exist. Okay, at this point, and the function is going to be 1 at the time equal to 0, and when the time goes by, the function still remains number 1. Okay, and we would call this function as Heaviside's unit step function. Unit because we have number 1, unity here, number 1. Step function because here it's not continuous, we just go up immediately to number 1. Okay, from the change from 0 to number 1. Okay, and that's unit step function, and we are gonna say Heaviside unit step function because this person invented this function. Okay, but it's not the main point. Okay, I just introduce you to this unit step function, and we are gonna find the we want to find the Laplace transform of ut of this function. Okay, it's not difficult. This is the simplest Laplace transform you're gonna see in this chapter, but it will serve as the basis to many application. All right, to many work actually. Okay. Yes. The Laplace transform of this one, right? We would say Laplace transform of the unit step function, right? It's gonna be integration, right, from 0 to infinity of ut. Okay, ut. So ut. Okay, ut exponential negative st dt. All right. How could we go further? Well, you need to know that during this point, okay, ut is 0. Okay, and at 0 here, when t is 0, it's gonna move to this one. Okay, and here your ut is number 1. All right, so the integration there, fs will be integration from of course 0 will be nothing, right? 0 to infinity, so it means this one is gonna be number 1, and exponential negative st dt, right?
Well, as you know, the integration of exponential of kt dt will give you 1 by k, right? Exponential of kt and plus the constant. All right, that's the indefinite integral. Indefinite integral. All right. Yes. F is will be yes, of course, it's going to be integration with respect to negative st, right? So we are gonna have here 1 by minus s and exponential negative st, and here you need to take the substitution. T start from 0 until t to infinity, right? T from 0 until t to infinity. So for that. Okay. Yeah. You will get the result like this: 1 by s, and our exponential will be the first one is limit, right? Limit 20 to infinity of exponential of negative st and minus exponential negative s, and you have to substitute t as 0, right? And you know that limit of t to infinity of exponential negative st. What is that? It means you take the limit 20 to infinity of 1 by exponential st. Okay, and you know that this is actually it's like you have one thing and somehow like infinity, so this one will be equal to 0, right? Okay, the first term is 0, and you know that exponential of negative s and 0 will be exponential of 0, and that's equal to number 1, right? So our fs Laplace transform of ft will be fs, and it's going to be negative 1 by s, right? And 0 minus number 1. Okay, and yes, of course, it's going to be equal to 1 by s. All right. This is the result of the Laplace transform of Heaviside unit step function. All right, that's the result from Heaviside unit step function, and we are gonna go ahead with that. Okay, that's the result for Laplace transform of the Heaviside unit step function. It's equal to 1 by s here. The next example is the exponential of please try to find the Laplace transform of ft when ft is 0, t to a, and exponential of at. All right, what is exponential of at? So I'm gonna point to you. Exponential of at, right?
exponential plot of exponential of 3t, something like that. It's going to be somehow it is. And if you take a look at exponential plot, exponential of 1t, for example, it's going to be somehow this. Okay, if your a, okay, if your a is greater, not only 1t, okay, 3t, the curve is going to be steeper, okay, or it's more vertical, okay, the tangent is higher here. And if you have something like 100, for example, here 100, okay, the curve is going to be very, very sharp. Oh, what happened? Okay. No. Why? Okay, 10. Okay, 10. When your a is greater, the curve is going to be more steeper and steeper, like this. Then if it is only 0.5, let's say if 0.5, okay, it's going to be more smooth and it just raises gradually, okay, not quickly like this. All right. Yes, that's the thing you may see. Okay. Let's take a look at the Laplace transform this one, exponential general function exponential of at. All right, Laplace transform of exponential at. Okay. F S is the Laplace transform of exponential of at, right? Ft like that, and yeah, it's going to be integration from 0 to infinity of exponential of at times exponential negative st and dt, right? Well, in this case, we will get integration, and as you know, a is to b and a is to c will be exponential of b plus c. All right, and just of course f s, which is the Laplacian form of exponential at, will be integration from 0 to infinity of exponential of a minus s and t, right? dt. We are gonna consider the case with negative in front of this. All right. So it could be 0 to infinity and exponential negative s minus a t dt. All right. In the reason why we have to express s in front of a is that s is the major variable, and the integration will be converted. Okay, will be finite when this function is bounded. Okay, when the function is finite. Okay. Yes, it's going to be as you know, it's
equal to 1 by negative s minus a, and exponential of negative s minus a t, right? And we have to substitute here t from 0 until t infinity, right? And of course it's going to be equal to negative 1 by s minus a, and we would have two terms for that. Limit again, limit when t to infinity, exponential negative s minus a and t in minus exponential negative s minus a and 0, and closing the bracket like that. Okay, and if you go ahead with this, you're gonna get here is the fs, right, or the Laplacian form. You will get negative 1 by s minus a, and here you have something which is very large, right, at the denominator, so it's going to be equal to 0, and here is number 1, right? So you would get okay, please note that limit t to infinity of this thing, negative s minus a and t will be equal to 0 when s minus a is greater than 0. All right. Okay. If this one is greater than 0, so this term will converge. Okay, will be 0, and that's why we get here s. And this condition will be valid when s is greater than a. Okay, and yes, of course, we get finally 1 by s minus a. This condition will be held when s is greater than a only. Okay, and that's the result. Okay, so in conclusion, if you take the Laplacian form of the Heaviside unit step function only number 1 when 1 is greater than when t is greater than 0, we're gonna get 1 by s. Okay, and if we take the Laplacian form of the exponential of at, we're gonna get 1 by s minus a. Okay, 1 by s minus a. And let's go further. 1 by s minus a, and let's talk about this Laplacian form. The Laplacian form of once you have the constant, once you have a constant a in front of the first function, okay, you have two functions, ft and dt. Okay, ft is multiplied by a. Okay, ft is scaled by a, and gt is scaled by b. Okay, b is another constant, and a and b are constants, and if f and d are real value functions, we can prove that the Laplacian form of this big term will be the a times Laplacian form this one, and b times Laplacian form gt. Okay, in order to prove this, I'm going to open a new page. Okay, we are gonna find the Laplace transform of a ft
plus b gt. So this thing will be integration, right? Integration of a ft plus b gt and exponential of negative st dt, right? And as you know that you can distribute exponential negative st to these two terms, right? So it's going to be a f t exponential negative st plus b gt exponential negative st and dt. All right, and you can distribute dt and the integration side to each term even you have two terms, right? You can see that integration will go to the first term like this, exponential negative st and dt, right? And then you have plus integration of b gt exponential negative st dt like this. And you know that a and b, a here is a constant, b is another constant, and the constant doesn't depend on variable t. Okay, constant a doesn't depend on variable t. Constant b that also doesn't depend on variable t. So we are going to see that we can move a out of the integration symbol. So we get ft exponential negative st dt and plus b integration of gt and exponential negative st dt like this. Okay. Next thing is that you can see that this is, what is that? From the definition of the Laplace transform, what is that? This is actually the Laplace transform of ft. What is that? This is the Laplace transform of gt. Okay, so finally you get a and Laplace transform of ft. Laplace transform of ft and plus b and Laplace transform of gt. All right, so you will get something like that. And in terms of Laplace transform, if f s is the Laplace transform of ft and gs is the Laplace transform, oh no, that's the proportionality function. Laplace transform of gt. So this term, this one, could be expressed as Laplace transform of a ft plus b gt will be a f s plus b gs. Okay, so if you have a constant in front of each function, you can take it out of that, and the Laplace transform can go immediately to that function. Okay, Laplace transform operator can go immediately to that function, and we get Laplace transform of the first function, Laplace transform of the second function, and we have a scaling constant here, and we get the addition or summation in between. All right, and that's why here we have the formula in equation number 20. Laplace transform aft plus bgt is equal to a and Laplace transform ft plus b Laplace transform gt
The result in equation 20 is known as the linear property of the Laplace transform. Hyperbolic function is made of the consideration of unit hyperbola. Now we arrive at the hyperbolic function, and hyperbolic function is made of the consideration of unit hyperbola. There are 6 hyperbolic functions, and they are defined as the following. The first one is sine hyperbolic function, and the second one is cosine hyperbolic function. And the tangent, right? The tangent will be sine hyperbolic function divided by cosine hyperbolic function. Please note that we have an additional thing here, which is it's the h. Okay, it's h. So yeah, we need to have an additional h here, and it's not typical sine, right? It's sine hyperbolic function and cosine hyperbolic function. All right. Okay. And in the same way, tan hyperbolic function will be the ratio between sine hyperbolic function and cosine hyperbolic function. What about the cotangent? Cotangent will be the levers, levers of sine hyperbolic function, or levers of tan hyperbolic function. Here we get cosine hyperbolic function at the numerator, and we get sine hyperbolic function at the denominator. What about cosecant hyperbolic function? Of course, as you know from the trigonometric theory, you get cosecant as the levers of sine, right? And here you get cosecant as 1 by sine hyperbolic function. The second hyperbolic function will be 1 by cosine hyperbolic function. All right, you get used to all 6 hyperbolic functions, and we're gonna take a look. Here are only the mathematical expression, and if you want to see it in reality, this is the hyperbolic function. The sine hyperbolic function will be the blue one. Okay, it just raises like this. Okay, to infinity somehow, and the cosine hyperbolic function is the red one here. Okay, it's symmetric function. Okay, the sine hyperbolic function is an odd function. You know, odd and even function, right? If you have the mirror, the cosine hyperbolic function will be symmetrical to this line. Okay, so the x equal to 0 line, and the tangent is the ratio between sine and cosine, right? Once you divide the blue one by the red one, you're gonna get the green one. All right. Let's move to the next page. Okay, find the Laplace transform of sine hyperbolic at. Okay. So what is that? All right. A is a constant. All right. So it's time for us to find the Laplace transform. Okay. Laplace transform of sine hyperbolic function. You know that sine hyperbolic function of at could be expressed as 1 by 2, right? Exponential of at and minus minus exponential of negative at, like this. All right. And the next thing is that we're gonna find the Laplace transform of sine hyperbolic function at. All right. So in this case,
you just take the integration from 0 to infinity of that thing, okay, which is the psi hyperbolic function of at, and no, we forget the kernel, and the kernel is exponential negative st dt. All right, once you get something like this, you're gonna express the psi hyperbolic function as the exponential term, right? Integration from 0 to infinity, and here you have 1/2 and exponential negative at and minus exponential negative at, and we have the kernel, right, like that, and here you get dt. All right, and as you know, 1/2 is only a constant. It doesn't depend on variable t. So we are going to move 1/2 out of the integration sign. So we get 1/2 in front of that. Integration from 0 to infinity and exponential of at. Right. Yes, exponential negative at and exponential negative st dt. All right. Well, let's move a little bit to the left-hand side. In you know that we can distribute e exponential negative st to this term and this term, right? So it's going to be 1/2 integration from 0 to infinity of exponential a t and exponential negative st, right? And minus exponential negative at exponential negative st dt. All right. Okay, it's 1/2. And we can make the combination of these things, right? The integration from 0 to infinity exponential of a minus s t and minus, right, here we still have parentheses, exponential of negative and a negative a and negative s, right, times t, and we close the parentheses, and here you get dt. All right. Here you have 1/2, and the first term will be exponential of okay, moment, we have to prepare it a little bit, right? It's integration of 0 to infinity of exponential of negative s minus a and t. Integration is made with respect to t, and negative integration from 0 to infinity in exponential of negative s plus a t dt. All right, like that, and we have the closing bracket here. All right, the next thing is that the integration here is what we have done before, right? Somehow it is. All right, integration here, it's equal to 1/sa, right? And in the same way, you start from s minus a. In the same way here, if you have integration negative s plus a, is going to be equal to 1/s plus a.
So the first term will be, here we get 1 by 2. The first term will be 1 by s negative minus a and plus, minus, and here we get s plus a, right? Let's go further. So the Laplace transform of sine hyperbolic at will be 1 by 2 integration, right? So this one will be s plus a minus s minus a divided by the both term, right? S minus a and s plus a, right? And the result will be, as you know, here s will be got rid of. Okay, s will cancel s to each other, and you get here 2 a minus a. So you get here a minus and minus a, right, divided by this term, right, which is s square and a square. And of course you get 1 by 2, and you have 2a divided by s square minus a square, right? And finally you get 1 by 2, and a divided by s square minus a square. All right, and that's the Laplace transform of sine hyperbolic at. Okay, let's consider the Laplace transform of cosine hyperbolic at. What is that? What is that then? So this term will be integration from 0 to infinity of 1 by 2, right? 1 by 2 of exponential of at and plus exponential negative at dt. Oh, no, the kernel. st and kernel dt, finally dt. All right, and in the same way, you may find that it's going to be 1 by 2 open bracket integration from 0 to infinity in exponential of a minus st dt, right? And plus another term, plus integration from 0 to infinity exponential of minus a plus s, right? T dt, right? And we have the closing bracket for that. Okay, the next thing is 1 by 2 here, and we change a little bit to 0 to infinity exponential negative s minus a t dt, and plus integration from 0 to infinity of exponential negative s plus a t dt, right? Closing bracket. In of course this term, this is the result we have done before, right? It's going to be 1 by 2 and 1 by s minus a, and here is plus 1 by s plus a, and closing the bracket. Oh no, error again. Okay, once we go ahead, the Laplace transform of cosine hyperbolic
at, right, will be equal to, the result of that will be equal to 1 by 2, open bracket, then you can see that s plus a will be plus here s minus a, and divided by s minus a, s plus a, and here you get 1 by 2. The result of this one will be 2s, right? 2s. And here you have s squared minus a squared. And finally, you will get s by s squared minus a squared. All right, that's it. Here is the result of the Laplacian form of the psi hyperbolic function, right? So this is what you may not have to make the integration every time. Okay, you just remember that for only few months. Okay, Laplacian form of the psi hyperbolic at will be equal to no. There will be no longer 1 by 2 because they have, okay. The Laplacian form of psi hyperbolic at will be a, which is the constant, divided by s squared minus a squared. The Laplacian form of the cosine hyperbolic function at will be s by h squared minus a squared. All right, and that's it for the Laplacian form and for the hyperbolic functions, which is correct right here, right? Okay, find the Laplacian form of psi omega t and cosine omega t. Let's take a look at the Laplacian form of the typical psi in it's not hyperbolic function, it's a simple trigonometric function, right? Please note that the psi x is equal to psi x is 1 by 2i, I think, yes, exponential of ix minus exponential negative ix. If I can remember properly, like just we go to the internet and take a look. Okay, here the expression. All right, yeah, that's correct. That's correct here. Psi x is equal to psi ix minus exponential of negative ix and divided by 2i, but cosine has nothing. Okay. Okay. The psi is something like that, and for the cosine, we're gonna have 1 by 2 only, and exponential of ix minus exponential of negative ix. All right. I hope that it's not too difficult for you. Okay, we are gonna consider the Laplacian form of psi x. And what is that? Okay, in the typical manner of the Laplacian form, we make the integration from 0 to infinity of that function, and psi is 1 by 2i, right? And exponential of ix minus exponential negative ix dx. All right. And of course, 1 by 2i is only the constant. We can move it out of the integration sign, and it's going to be 1 by 2i right there. And integration will be, oh, I'm sorry for that. I forget the kernel again. Exponential of
negative st, right? And here dt, right? So the ones here we have exponential integration from 0 to infinity and exponential of ix, right? Okay, ix and minus st. Oh, I'm sorry for that. This one is not x, is at. My God, stupid. Okay, this term here is at crossing. Okay, let's combine all of these. It's going to be what is that? It's ia minus s, right? ia minus s and t. And just of course it's negative, right? Minus exponential of minus ia minus s and t dt, right? In let's move to b here. Okay, we have two terms, right? 1 by 2i open bracket, and its integration from 0 to infinity of exponential of ia minus s, or you take the negative infinite, but it's s minus ia, and you get here t dt, right? In integration, and this is minus 0 to infinity of exponential of negative s plus ia t dt. All right, and closing bracket. And for the first term, as you know that the integration will be exactly like this. Okay, so we get 1 by 2i, right? In open the bracket, we get 1 by s minus ia and negative 1 by s plus ia and the closing bracket. All right. And if we go further, we're gonna make the algebraic manipulation of this, right? We get s plus ia and minus s minus ia, and the multiplication of both s minus ia and s plus ia. All right. And once you go further, here you will get 2 times of ia, right? 1 by 2i in bracket, you get 2 ia and s square minus ia square in the bracket, right? We open another page right here, and of course it's going to be these will cancel each other, right? 2i will cancel each other, and here you will get negative ia square, right? So the result will be a
divided by s square minus a square, right? And here you get a divided by s square plus a square, right? So in conclusion, we will conclude that, and finally we will conclude that Laplace transform of s or psi. Oh, I'm sorry for that. It's omega, but I often use at. It's no problem. Okay, psi at or psi omega t. I'm sorry for that. Stupid. Omega t will be omega divided by s square plus omega square. All right. So let's talk about the Laplace transform of the cosine function. Okay, let's talk about the Laplace transform of the cosine function. Laplace transform of the cosine omega t. What is that? It's going to be integration from 0 to infinity, and you know that cosine is 1/2, right? 1/2 exponential of I omega t and minus exponential negative I omega t, and the kernel, which is exponential negative st, and we close the integration by dt, right? Okay, we can distribute again this term to this one, right? So it's integration from 0 to infinity. 1. Of course, you know 1/2 is only a constant. We can take it out of the integrations. Simple. 1/2 could go out. Integration from 0 to infinity, and here you have exponential, the summation of that, right? I omega minus s times t, and minus exponential of I omega and minus s and t dt, right? And if you manipulate it again 1/2, integration from 0 to infinity, here you have exponential negative s minus I omega and t, right? And no, it's not minus, it's plus. I'm sorry for that. Plus here, and this term is exponential negative s plus I omega t. Okay, and everything will be in respect to the variable t. Okay, we can distribute to each term, right? 1/2, and open bracket 0 to infinity exponential negative s minus I omega t dt, and plus exponential 0 to infinity of exponential negative s plus I omega t dt, and closing bracket. And the first term, all right, will be exactly like this, and 1/, this thing, right? 1/, this thing. We will get 1/2, open the bracket, 1 s minus I omega, and plus 1 s plus I omega, and closing bracket. Of course, we will see that 1/2, open this thing, and s plus I omega and plus s minus I omega divided by the multiplication of both terms, s minus I omega and times s plus I omega, right? Closing bracket. Again, wrong again, my God.
Oh my god. Oh, undo. Oh my god. That page is, my god. My god. Oh, I have done wrong. My god. Okay, no problem. Okay, this is 1/2, and of course the above one will be 2s, right? 2s divided by s square minus I omega square, right? And it's going to be 1/2, and of course 1/2 and 2s will cancel each other. Oh, sorry. All right. And here we would have s by s square minus negative omega square. And here you get s by s square plus omega square. All right, and that's it. The Laplace transform of cosine omega t will be equal to s and s square plus omega square, like that. Okay, in here you get the Laplace transform of cosine. Next thing is the Laplace transform of t less to n. T less to n, what is that? Oh, I need to insert that one. Oh. This term. Okay, it should be here. My God. Oh, this guy. They used the partial. They used what is that? By part integration. This is chaotic. My God, it's quite chaotic. It's chaotic. They use by part integration, but we get the same result. It's no problem. Okay, I'm not sure whether it's reasonable or not. Yes, they don't use the exponential term. They use the by part integration, and it's chaotic, but they get the same result. Okay, now we consider this thing t less to n, right? T less to n is the most important thing at the moment. Okay, we consider the Laplace transform. Laplace transform of t less to n. And what is that, right? So here we have integration from 0 to infinity t less to n of exponential negative st dt. And we are going to see what is going on with this. Right. We need to use the by part technique right here. And let's refresh our by part integration. By part integration, right? What is that?
Of course, you know integration of u dv will be uv minus integration v du, right? Integration of u dv will be v du, right? That's the bypass, the bypass integration. But for us here, what should be u and dv in our problem? We're gonna choose u as t less to n, right? In dv will be exponential negative st dt, right? And of course, du by dt will be t. Oh no. Will be n and t less to n negative 1, right? And it means du actually is the n t n minus 1 dt. Okay, and the next thing is that we will be integration exponential st dt, right? And we will be equal to negative 1 by s of exponential negative st, right? So once you have this, then we could express it like this. Integration of t less to n of exponential of n exponential negative st dt will be equal to u and v. U and v will be minus 1 by s t less to n and exponential of negative st, right? And minus integration of v du, right? V is like this, 1 by s exponential negative st v du. So u is n t n minus 1 and dt, right? Once you arrange it a little bit, tn exponential negative st dt, and here is minus 1 by s t less to n exponential negative st, and minus will become plus, right? It's n and s, okay, n out of that, n divided by s exponential t n minus 1 exponential negative st dt, right? Yes, and once we consider the limit, because this is the indefinite, right? Here is this is the infinite integral. Infinite integral. But what we want to need is finite integral. Laplacian form is finite integral. The Laplacian form is finite integral, so we get integration from 0 to infinity, right, of t less to n exponential negative st
dt. Of course, this term has to be substituted by its upper and lower limits, right? -1 by s tn, right? Exponential negative st. Once your t start from your t start from 0 to t to infinity, right? And plus another term, plus the second term. The second term is integration from 0 to infinity of no, there is n by s before. N by s in t less to n -1 exponential negative st dt, like this, right? But okay, we go ahead with that. Let's consider the first term. The first term, you can see that 1 by s t less to n exponential negative st when t to infinity and t equal to 0 is actually, once we substitute t to infinity, we're gonna get this will be -1 by s, right? And open the bracket, and we get limit t to infinity, or even the capital one, right? The capital letter T is no problem. T to infinity of t less to n and exponential st st, right? In the second term, right? The second term will be 0, right? So it's going to be 0. 0 raised to n divided by exponential negative s and 0, right? And we have the closing bracket, and this is negative, right? So you would have here the first term 1 by s, right? And you would get 0, and this term will be also 0, right? 0 by 1, so 0. So it's going to be 0. The first term will be 0. So for the second term could be found, could be derived as follows. In the second term, we have n by s, right? N by s, and integration from 0 to infinity t less to t less to n minus 1 and exponential negative st dt. And you know that this is the Laplace Transform, right? It's n by s in Laplace Transform of t n minus 1. We cannot do anything more, right? In yes, in conclusion, with these two terms, right? I'm afraid we are gonna get the wrong page again.
Okay, first and the second term is already there. So in conclusion, Laplace transform of t this to n will be something like this. Okay, n by s, and Laplace transform of t n minus 1. Okay, we have to decrease the order of variable t by 1. All right, and that's it for the Laplace transform of t less to n is n by s, and Laplace transform of t less to n minus 1. Okay, let's move to the next example, Laplace transform of typical function. You need to know something about the gamma function. Okay, gamma function could exist in probability theory. Okay, if you go to probability of permutation or something like that, you would need to face with the gamma function. Okay, this is the capital gamma function. There is also the incomplete gamma function, which is written using the small font of gamma. Okay, not the capital one like this, but that one is beyond the scope of this subject. Okay, you can go to any mathematics books in bachelor degree level. Okay. If we introduce the gamma function like this, okay, a gamma function is the integration from 0 to infinity of u less to x minus 1 and exponential negative u du. And the Laplace transform of they want to know the Laplace transform t less to alpha when alpha is not integer. Okay, n here is integer. Okay, when your n is integer, you get something like this. But what happens when your n is not integer? You know integer, right? Integer is somehow like countable number. For example, number 1, number 2, number 3, 4, 5, 6, 7, negative 5, negative 4. But we would not say the integer as 5.32 is not the case. Okay, it's not the case. We will. What happened? There might be internet connection to this. Oh, it doesn't go at all. I just observed that there is a problem with the internet connection. Okay. Okay, my God. It's not good to use the wireline connection. Not good at all. Right. Okay, I'm sorry for Steam Lab channel. There are 9 people somehow in that channel. Okay, next thing is that we go to the gamma function, and they want to find the Laplacian form of t less to alpha in terms of the gamma function here. Yeah, it might be a little bit chaotic. Okay. So the concept, the objective of this one is that we wanna make the by-part integration again, and we will arrange everything in terms of gamma function, and we will get gamma. All right. Okay. Let's consider the Laplacian form, right?
Laplace transform of t less to alpha. And by the conventional definition of the Laplace transform, we get integration from 0 to infinity. Here you have t less to alpha. T and alpha. And exponential negative st dt, right? That's the kernel. And again, we need to use the bypass technique. Okay, the bypass integration technique again. Bypass integration technique. So what should u be and dv be? What do you think? U. What should u be and dv be? In this case, u should be, again, t less to alpha, right? And dv will be exponential negative st dt, right? Du by t, what is that? What should du by t be? So it should be, it's going to be alpha, right? And t alpha minus 1, right? And du will be alpha t less to alpha minus 1 and dt, right? So what about v? V will be integration of exponential st dt, right? So v will be negative 1 by s and exponential negative st, right? So once you take a look at the gamma, so the Laplace transform of t less to alpha will be uv, right? uv, so it's going to be alpha by s t less to alpha minus 1 and exponential negative st. Once we substitute t as 0 and t to infinity, right? In minus to minus will be plus, right? Minus to minus vdu, right? Vdu. So minus minus will be plus. Plus what? Plus integration from 0 to infinity of vdu, right? So it's alpha by s in t less to alpha minus 1 in exponential negative st dt, right? So this one will be again, it's going to be alpha by s in we have the bracket. We will have the limit, the capital T to infinity of capital T alpha minus 1 divided by exponential s and t, right? And minus the first term, right? So 0 divided by 0 raised to alpha minus 1
divided by exponential of s and 0, right? Closing the bracket. And here you have the second term, which is plus in alpha by s, integration from 0 to infinity, t less than alpha minus 1 exponential negative st dt. We add another page. Laplace of t less than to alpha, and this will be 0, right? This term will be all 0. Alpha by s and 0 minus 0 and plus alpha by s. Oh my God. And if you compare it to, if you take a look at the gamma function, right? If you consider the gamma function, here, okay, gamma x is u raised to x minus 1 exponential negative st, right? And 0 to infinity, right? So how could we convert it to gamma? We should have variable s, right? T in alpha. So what is that? Oh, they use the change of variable, not the bypass technique. My God. My God. They don't use the bypass. S raises to alpha plus 1. No. It's incorrect right here. It's we cannot use the bypass technique. It's incorrect. We cannot get the result at all. Blah blah blah. Okay, we want to use the change of variable. Change of variable. Okay, they use u equal to st, right? U equal to st. Okay, no problem. It's fine. My God. I'm going to go ahead with that. Not sure it's going to work or not. Okay, no problem. We are gonna go ahead with this result. I'm not sure whether it's correct or not. Laplace transform of t less than to alpha. T less than to alpha in it's actually that one is 0, right? So we're gonna get
alpha by s, integration from 0 to infinity when here is t alpha minus 1 exponential negative st, and we would change the variable when 1 by d u, when u is st dt. Okay, here is du. Okay, in ust, right? Okay. We're gonna need to change this one too, right? Okay, once we say that u is st, so Laplacian form of t less to alpha will be alpha by s, and integration here is 0 to infinity, the same thing, but t will be u by s right now. U by s at the moment alpha minus 1 and exponential negative u, right? And here is 1 by s at the moment and du, right? So you would have alpha by s, and you have again 1 by s alpha minus 1, and you have another term which is 1 by s, and here integration from 0 to infinity. U less to alpha minus 1 exponential negative u and du. Du. Okay, and if you compare it to the gamma function, this is the gamma x actually. Gamma. Yeah, that's gamma function. Okay, if you go ahead with that, it's going to be alpha by s less to alpha plus 1, and here is exactly gamma of alpha. My god, we didn't get the same thing. I'm not sure. Okay, we get alpha and gamma alpha, and one important thing is that alpha, sorry. Please note that gamma alpha plus 1 is actually alpha and gamma. Not f, gamma. And it's going to be finally Laplacian form of t less to alpha will be gamma alpha plus 1 divided by s less to alpha plus 1. Okay, so we get the same thing like this, but something quite different at the moment here. Alpha, gamma, alpha, and s is alpha plus 1. Okay, we get the same thing here. Let's go ahead with that. There are, so in conclusion, this is the table. Laplacian form of 1, which is the Heaviside unit step function, is equal to 1 by s, and Laplacian form of t will be, okay, from the result of
t less to n. Okay, you can conclude that Laplace transform of when n is number 2 is you're gonna have 1 by s square, right? 1 by s square. When n is number 1, you get 1 by s. When right 1 you when n is number 1, you get 1 by s square. And when you are n is number 2, you're gonna get 2 by s less than 3. N 2 by s, and about t is 1 by s squared. So, yeah, 2 by s less than 3. And for any n, right, t less to n, you're gonna have n factorial by s n plus 1. So how could we get this? If you expand it further, you're gonna get the factorial, right? Right here until the last one, which is 1 by s. You get n factorial divided by s less to n plus 1. Okay, that's okay. I'm going to expand it for you. Know that Laplace Tn will be n by s Laplace Tn minus 1. In Laplace transform of Tn minus 1 will be n minus 1 by s, and Laplace transform of t less to n minus 2. And what about Laplace transform of t is n minus 2? It will be n minus 2 by s, and Laplace transform of t n less negative n minus 3. So until the last one, okay, you will get 1 by s. Until Laplace transform of number 1, you will get 1 by s. All right. So it means Laplace transform of t less to n will be n by s, n minus 1 by s, n minus 2 by s, then blah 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 until the last one, which is 1 by s. So you get n, you have n term, right? Until number 1, right? Laplace of T 1 by s and Laplace T0. Okay, until the almost the last one.
t0 and t Laplace of t, right? Laplace of t will be, what is that, when n is 1. Okay, it will be 1 by s, and here you have Laplace transform of t0, right? So you're gonna have 1 by s, and again 1 by s, another 1 by s, and you get n factorial divided by s less to n, right? And you have to multiply another s here, and finally you get n factorial divided by s, s less to n plus 1. Okay, all right, that's the closed form for Laplace transform t less to n. So the Laplace transform of alpha when alpha is not integer 0, 1, 2, 3, 4, 5. When alpha is a real number, it's going to be s less to alpha plus 1 and gamma alpha plus 1 instead of n factorial. And exponential at is 1 by s minus a. Laplace transform of sine omega t will be omega by s square plus omega square. Laplace transform cosine omega t will be s divided by s square plus omega square. Laplace transform of sine hyperbolic at will be a divided by s square minus a square. Please note that this is sine. Okay, and sine hyperbolic will get will bring you to negative in front of the in between s square and a square. And Laplace transform of cosine hyperbolic will be s, okay, instead of a, and the denominator will be the same, s square minus a square. Okay, the way to memorize this one is that the typical trigonometric function will give you the positive side here, but the hyperbolic function will give you the negative sign here at the denominator. The sine function will bring you to constant. The cosine function will give you s variable like this. Okay, cosine will give you s as the numerator. Sine function will give you omega at the numerator. Sine hyperbolic function will give you a constant a at the numerator. And the Laplace transform of the combination of exponential at and sine omega t will be the same thing. Okay, you just it looks very similar to sine omega t, but you just have to shift s square by s minus a. Okay, s minus a square. And for the cosine function, okay, this is a typical function of a typical version of the trigonometric function. Exponential of at cosine omega t will be exactly the same as cosine omega t, but h square will be replaced by s minus a square. Okay, that's the Laplace transform of typical functions. Now, okay, we complete that section. Okay, you get used to the basic Laplace transform, the Laplace transform of basic functions. Now we arrive at why should we learn about the Laplace transform. We are going to see the utility or the benefit of Laplace transform at a moment. Many non-homogeneous ordinary differential equations with initial value problems can simply be solved by the Laplace transform and the inverse Laplace transform. Okay, we are going to reach the inverse Laplace transform too. Laplace transform can even help us in solving the partial differential equation. Okay, now you arrive at the situation
where we want to solve the partial derivative, partial differential equation, okay, not only ordinary differential equation. Okay, let's move to the next thing. Now we arrive at the inverse Laplace transform. Okay, you have seen this operator, right? Laplace. This is called Laplace transform operator. But for this operator that has -1 above that, you're gonna see inverse Laplace transform. Oh, sorry. It's called inverse Laplace transform. Transform. All right. Okay. Here is the inverse Laplace transform. We get ft back from the Laplace transform. Okay. The operator is, as I told you, it's Ln L is to -1. Okay, that's the inverse Laplace transform. It's equal to 1 by I to pi integration from -infinity to infinity of f. And now the variable s is replaced by sigma. Okay, sigma plus I and xi. Okay, xi, xi, yeah, xi. And then exponential here is sigma plus I xi t d xi. Okay. Sigma is a positive value that has to be chosen appropriately, and I is the square root of -1. Okay, you don't need to make the integration. Okay, you just memorize what is the pair of Laplace transform. Now we arrive at the next topic, which is the Laplace transform of derivative of any function. Okay, if the function is differentiable for the first order, we're going to use the short notation, which is the f from t. Okay, or you may use the full version, which is d by t or ft. Laplace transform of f from t will be like this, right? You put it into the typical formula of the Laplace transform, and yes, of course, we use the technique of by-part integration. Okay, we're going to use the by-part technique, and we just change the order a little bit. Exponential to be in front of f from t, and okay, a raised to -ht will stay here, and f from t will stay together with dt, and you get integration to dv, right? Once you use the by-part technique, it's going to be uv minus vdu, right? uv minus vdu, and the first one will be the limit. Okay, when the capital T to infinity, and the second one will be second term will be the substitution of this thing by 0, and this one will be handled a little bit. Okay, will be handled a little bit, and we will see that this is the Laplace transform ft, and there is a variable s in front of this integration, so s and Laplace transform ft. And here we have negative, right? We have negative because this is 0, and here is number 1. Here is 0, and here is number 1. So we have negative f0 plus
S and Laplace of t, ft. Okay, this is Laplace of typical function. So in conclusion, Laplacian form of ft, f from t will be S and Laplace transform that function and minus f0. Okay, that function at the point of 0. And what about the Laplace transform of the second order derivative? If we take the integration in the typical manner of Laplace transform, you're gonna get you will get e raised to st and f prime prime t, right? You change the order of integration, change the order of function, and you get the by-part technique. Integration of u dv will be uv minus v du, right? And after that, we get again the substitution of this function, and this one will be Laplace from f prime t. So finally we get S and Laplace from f prime t minus f prime 0. All right, f prime 0 there. And we substitute the result from 40 into this expression 41. We get Laplace transform of f prime prime t will be s squared and Laplace transform ft minus s f0 minus f prime 0. I'm sorry for that. It might be complicated, but once you do so many problems, you will memorize this expression easily. Okay, let's consider the Audiology differential equation, this thing. Okay. Y prime prime t and minus yt equal to t with the initial value condition y0 equal to t and y prime 0 equal to t. Oh, I forget to leave the homework into the Google Classroom for the first order differential equation, second order differential equation. I hope that you have practiced yourself in order to solve this equation, right? Okay, how could we solve this equation if we don't know the Laplace transform at all? Yeah, y prime prime t minus yt equal to t. ลองแก้สมการนี้โดยยังไม่ใช้ Laplace Transform ให้ดูหน่อยนะครับว่ามันต้องตอบเท่าไหร่นะครับอันนี้นะใครยังอยู่นะครับถ้าใครยังอยู่ที่YouTube หรือว่าอยู่ที่ Zoom ก็ตามนะครับลองแก้สมการนี้เขียนในเศษกระดาษนะครับถ่ายรูปส่งในไลน์ให้ดูหน่อยก็ได้นะครับหรือถ้าอยู่ที่ Zoom นะครับการชนกอุ้มก็พิมพ์ตอบมาก็ได้ว่า yt เท่ากับเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคุณเรียนบทที่2ไปเป็นแล้วนะครับโอเคไหมhow could we get the solution of this thing from the knowledge in the previous chapter, from the idea in the previous chapter? We are gonna solve this thing by using the Laplace transform, but it's sufficient to use the idea from the previous chapter to solve this one. Okay, can you tell me this is homogeneous equation or non-homogeneous equation? This thing. Is this homogeneous equation or non-homogeneous equation?
Is this problem the homogeneous equation or non-homogeneous equation? Homo or non-homo in this one? Okay, no one tell me the answer. Okay, no problem. Okay, in the typical way, if you want to solve this problem, right? We will say general solution. General solution will be y t, right? Will be equal to y homogeneous t plus y particular t, right? And the homogeneous equation will be y prime prime t plus, oh no, minus y prime t, right, equal to 0, right? And we convert this equation to the characteristic equation. It's lambda square minus 1, right, equal to 0. And yes, of course, you know that lambda can be lambda 1, which is negative 1, and lambda 2, and that's plus 1, right? So that's the general solution in y homogeneous t will be c1 e less to negative x, oh sorry, negative t, and plus c2 exponential of t, right? And once your Rx is RT is RT is T, right? RT is T, so it means that our YP T will be K1 T plus K0, right? And once you substitute it into the original equation, right, you can see that y p t prime will be k1 t, right? Oh, sorry, k1, and y p prime t will be with respect to t, right? It's going to be 0. So you would have here y prime p, right? Y p prime t minus y p t will be 0 minus y p, which is the k1 t plus k0. So you would get minus k1 t minus k0, which is equal to t. So it means k1 is negative 1 and k0
is equal to 0. Okay, and so your yp ypt is actually minus t. Okay, and general y will be YH, which is C1 t plus exponential negative t plus C2. Oh, no, there's no dependence on t. Stupid. C1 exponential negative t plus C2 exponential negative t, not negative t, then minus t. All right, and what else? The next thing is the initial condition, right? Y0 and 1. So Y0 as 1. C1 e less to 0 plus C2 e less to 0 and minus 0. So you get C1 plus C2 will be equal to number 1. Right, in y t prime will be negative C1 exponential negative t plus C2 e t and minus 1, right? And y prime 0 will be minus C1 exponential negative 0 in plus C2 exponential of 0 and minus 1. So these should be equal to 1 to 1, 2. It should be equal to number 1, right? So it means you get here the first equation, right? You get here minus C1 plus C2 equal to number 2, and here is equation number 2. And once you solve this, you're gonna see that 1 plus 2 will give you 2 C2 equal to 3. So C2 is 3 by 2. So once you substitute C2 equal to 3 by 2 into which equation will give you C1 into equation number 1, let's say equation number 1, you get C1 equal to 1 minus C2, right? 1 minus C2, so it means 1 minus 3 by 2. So it's going to be negative 1 by 2. All right, so that's C1. So in conclusion, we're going to say, therefore, yt is equal to C1, which is negative 1 by 2, exponential negative t plus
3 by 2 exponential t and plus or minus, I'm not sure, negative t. That's it. That's the solution for this Audiology differential equation in the typical manner. Homo นะครับมีตอบมานะครับเป็น non homo ครับคำตอบนะครับโอเคnon homo เพราะว่ามันมี rx อยู่ทางขวาด้วยนะครับ Okay, now we will use the technique by Laplace to solve this equation, whether we're gonna get the same result or not. And let me check whether the answer here is correct or not. Let me check right there. ODE solver. Symbol. Okay, y prime minus y equal to t. And y0 equal to 1 and y prime 0 equal to 1, 2. So so what is the result? They're going to use some time to find a solution to us. Okay. The solution is going to come. And it's equal to okay, it comes right now. The solution is 3 by 2 each let's to t negative 1 by 2 e is negative t and minus t. Yeah, it's correct. Thank you. Yes, the solution is quite correct. I'm going to send you the link of this one. Okay, the answer. Okay, now let's use the Laplace transform technique. Okay, the first thing is that you have to use the result from equation 42, I think. Yeah, 43. Okay, we will take the Laplace of the whole equation. Laplace transform of y prime t minus yt should be Laplace transform of variable t. Okay, and okay, on the left hand side, it's not difficult for you, right? Because you have passed that already. Laplace transform of t is 1 by h squared, right? This term. Okay, the first thing first, Laplace transform of t will be 1 by h squared. Okay,
in Laplacian form of y prime t will be according to 43. According to equation 43, you're gonna have this thing, right? So it's going to be s squared and Laplacian form ft, which is ys and minus s, and f0 mean y0, and minus y prime 0. And from the problem, they say that y0 is 1, y prime 0 is also 1. So it means you have s squared ys minus s and minus 1. The next thing is, what is the Laplacian form y? Laplacian form yt is actually ys. Okay. So when you substitute everything into the original equation, you're gonna have s squared and ys, s squared and ys minus 1, and minus ys will be equal to s squared, 1 by s squared, right? Because that's the Laplace transform of t. And here you can manipulate it, right? It's s squared plus 1 and ys, and you can move it to the right hand side. Here you get 1 by h squared plus s plus 1, right? And after that, we're gonna find ys. So it's going to be 1 by s squared plus 1 times everything, 1 by s squared plus s plus 1. Okay, we are gonna have the partial fraction decomposition. And here you have 1 by s squared and s squared plus 1. The next thing is s plus 1 divided by s squared plus 1. No, it's not plus 1, it's negative 1. No, it's negative 1 here.
Okay, in yes, of course, this term 1 by s square and s square plus 1 can be decomposed into we are gonna try to decompose it into okay into one thing. Okay, a1 s plus b by s square plus a1, right? a2 s plus b divided by s square plus 1. And as you know, this is the cancellation, right? S minus 1 and s plus 1, so you can have 1 by s minus 1 only. And here we are gonna compute everything, right? Oh, no. We consider only the composition, the partial fraction decomposition here. Here you would get a1 s and s squared plus 1 plus b1 s squared plus 1 and plus, oh no, we don't have enough space. Okay, right here. A1 s and s squared plus 1 plus b1 s squared plus 1 plus a2 s squared plus b2 s squared divided by the whole thing, which is s squared and s squared plus 1. And we combine it, right? A1 s, this is 3 plus a1 s plus b s squared plus b plus a s, this is 3, and plus b2 s, this is 2. Okay, divided by this s and s squared plus 1. For the s3 term, a s3 s2 term is s less to 2 terms, so we have b1, right? b1 plus b2. And s squared. For single s, you have a1 a2 b1. All right. A1 S and A1 S
There's no other term in the constant term, right? Constant term will be only B1 divided by s squared plus 1. So S3, so A will be what's A1? A1 will be 0 and B1 plus B2 will be equal to 0, 2, and A1 of course is 0, B1 is 1. Okay, once B1 is 1, B2 will be minus 1, right? So that everything will remain 0. So B1 is 1, B2 is negative 1, so it means 1 by s squared and s squared plus 1. A is B1 is 1 and minus 1 by s squared plus 1. So once we decompose it into this thing, right? Ys will be this thing 1 by s squared minus 1 by s squared plus 1, and 1 by s squared, and now this term s plus 1, right? S plus 1 divided by s squared minus 1, right? So you can see that they cancel each other, right? S plus 1 divided by s squared minus 1 is actually s plus 1 and s minus 1, s plus 1. So they cancel each other. So your ys actually is actually 1 by s squared minus 1 by s squared plus 1 and plus 1 by s plus 1. Now we are gonna bring it back to the yt, right? So Laplace inverse of 1 by s squared, what is that? If you go to the table, and if you can remember the table, okay, here table Laplace transform 1 by s squared is t, and Laplace transform inverse of 1 by s squared plus 1, what is that? So it's going to be
psi t, right? This one is psi t. And Laplace inverse of 1 by s plus 1, 1 by s plus 1. So it's exponential of what? Exponential negative t, right? Okay. One by s squared. Oh my god. Hello. ฮัลโหลครับ ครับ ตัดผิดก้อนนะครับได้ครับได้ครับเชิญครับชี้ขอบคุณที่ชี้แจงนะครับตรงไหนเอ่ย1 by s squared 1 by s squared plus 1เดี๋ยวนะครับตัดผิดก้อนก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอหรือs square plus 1ก็ถูกแล้วนี่1ส่วน s plus okay s minus 1 okay sorry this is s minus 1 yeah oh I'm sorry for that yeah right s minus 1 s plus 1 right so it should be this term right so it's going to be 1 by s minus 1 okay, sorry for that this is s minus 1 right so once you have something like this if you compare it to the table ขอบคุณมากครับขอบคุณมากoh no okay the table look at the table okay and s minus 1 so you're gonna have here exponential of at right without negative exponential of t in 1 by s squared plus 1 I don't understand why the so finally you get 1 by s squared oh I'm stupid no the term here is s minus 1 oh my god I'm stupid no my god wrong minus 1 minus 1 oh my god it's quite long minus 1 minus 1 okay minus b1 right here minus b1 minus b1 and here is negative -b, 1
Okay, and minus A1 minus B1. Okay, so B1 should be equal to 1, so B1 is negative 1, right? Okay, and B2 is number 1. Okay, it's negative minus B1 is minus 1. Okay, here minus saying plus, right? Okay, okay, minus and plus here, right? And next thing, oh, minus plus. Oh, it's negative 2. Okay, yes, plus, this is minus. Oh, this is sine hyperbolic. Oh, no, this is negative. So this is sine hyperbolic. But it's not difficult because sine hyperbolic could be decomposed into exponential. Okay, so Laplace transform of yt, right? Yt will be Laplace inverse of ys, right? And it's going to be yt. So it's the combination above that. Laplace transform inverse of 1 by s. Laplace transform plus the Laplace transform inverse 2 of 1 by s squared minus 1. And Laplace transform 1 minus s. Laplace transform inverse of 1 s minus 1. Okay, and it's going to be equal to, the first thing is 1 by s, which is t. And this one will be sine hyperbolic t. Sine hyperbolic t and plus exponential of t. And if you decompose the sine hyperbolic t, you can see that it's 1 by 2 exponential t in minus exponential negative t plus something like this, right? Okay, of course you get t plus 3 by 2 exponential t and negative 1 by 2 exponential negative t, right? Let's check whether it's the same thing or not. Okay, it's the same thing here. All right. Oh, no, negative. T is minus t, right? Minus. Okay, now it's correct if you compare it to the
conventional method in order to solve the ordinary differential equation. All right. Let's move to the next thing. Okay, it's correct already. The next one is Laplace transform of the integrals. We still have 17 minutes. Laplace transform of integrals. If gt is the integration, is the integration from negative infinity to t of f tau d tau. It means we differentiate ft. If we differentiate this thing, we're gonna get ft. Okay, and consider the Laplace transform of gt. Laplace transform of differentiation of gt by dt will be Laplace transform of ft, right? And Laplace transform of ft is actually s, and the Laplace transform of differentiation, right? So it's Laplace transform of that thing times s minus g, that function at 0. It means Laplace transform gt. Okay, we move minus g0 to be plus g0, and we divide the whole thing by s. We get this term. Okay, so Laplace transform of let's get back here. Laplace transform dt will be Laplace transform of the integral form will be Laplace transform gt, but gt is something like this. We're gonna have that Laplace transform 0 to t, right? Because t0 is integration from negative infinity to 0, so this is t0. So Laplace transform gt will be like this. Okay. And if ft is 0 for t less than 0, this term will vanish. We're gonna get this thing. Okay, only this term without this one. Okay. The Heaviside unit step function. Okay, let's get back to the Heaviside unit step function. If you have the shifted version like this, it's moved by a. Okay, we're gonna have the same thing, but the function start to be number 1 at point t equal to a. Okay, in unit step function ut is 0 for a negative value of t, and is 1 for a positive value of t. Here is the unit step function, and once we shift it by t0, it's gonna move to the right hand side a little bit by t0. And if we have t plus t0, it's gonna be advanced. The meaning of advancement means the function start to be number 1 earlier by t0. And fs is okay. We consider the Laplace transform of the shifted version of this thing. Okay, yeah, this one, Laplace transform ut minus a. So what is that? The shifted version, right, will be 1 by s and exponential negative as, the thing right here. So Laplace transform of ut minus a, the shifted version by Heaviside, okay, will be 1 by s exponential negative s when s is greater than 0. And the important thing of the Heaviside unit step function is that
if you have the multiplication between any function delayed by a and the unit of function delayed by a, it will be that function delayed by a when t is greater than a, and when t is less than a, we get 0, and the Laplace transform could be computed by the following. We will get once you substitute that, we will get Laplace transform of the product between ft delayed by a and ut delayed by a will be exponential negative as and time the Laplace transform of that function. Here, fs is the Laplace transform of that function. The Heaviside unit step function will bring us also to the inverse Laplace transform of this thing, the right hand side of 61 will be the inner part of this thing, which is ft delayed by a and ut delayed by a. It might be difficult to understand, but if you take a look at the mass spring system, this might happen in mechanical engineering. If you go to the bigger to the higher year in bachelor degree, you're gonna see this problem in mechanical engineering. The damped mass spring system is excited by the square wave, which is modeled by this one. This is the input. As I told you, the Rx is the residual function. This is the input of the system, and y prime plus 3y prime plus 2y. The initial value condition is y0 is equal to 0 and y prime 0 equal to 0. So what is yt in this problem? So again, we arrive at the ordinary differential equation. Whether it's represent the mechanical engineering work or electrical engineering work, it's simply from the differential equations. So let's solve this thing. What is that? Laplace transform of ut minus a is 1 by s exponential negative a s, right? So how could we solve equation 63? Do you want to solve by the technique in previous chapter, or you want to solve it by using the Laplace transform? It's up to you. All right. Okay, let's open it and solve it by using the Laplace transform. Okay, because we arrived at the chapter of Laplace transform. Okay, first thing first, Laplace transform of y prime prime. What is that? Laplace transform of y prime prime will be s square ys minus s y 0 and minus y prime 0, right? And as you know, y0 is 0 and y prime 0 is also 0, so that's why we get s square ys here. Okay, for the first term. And for the second term, y Laplace transform of y prime will be equal to sys, right? Sys and minus y0. But our y0 is 0, so we get sys here. Okay, and Laplace transform of y
right, will be ys. All right. So on the left hand side, y prime prime, Laplace transform of y prime prime plus 3y prime plus 2y will be 3s. Oh no. Will be s square ys plus sys and plus ys, right? So it's going to be oh no, 3 here, 2, and number 2. So it will be equal to s square plus 3s plus 2 and ys, right? And on the right hand side, the Laplace transform of ut minus 1, right, will be equal to 1 by s exponential of negative as, right, when a is number 1, so a as, like this. Laplace transform of ut minus 2, what is that? It's going to be 1 by s and exponential negative 2s, like this. Okay, and now we have everything like that. With the whole equation, we're gonna have s squared plus 3s plus 2 and ys be equal to 1 by s exponential negative s and 1 by s exponential negative 2s. All right, ys now becomes 1 by s. One by s and 1 by s squared plus 3s plus 2 and exponential negative s plus 1 by s, 1 by s squared plus 3s plus 2 exponential negative 2s. Okay. Now it's time for you to decompose it to decompose it to partial fraction, right? Please note that they have the same thing, 1 by s in s squared plus 3s plus 2, right? Okay, you can see that 1 by s times 1 by s squared plus 3s plus 2 here will be equal to 1 by s times 1 by s plus 2, s plus 1, s plus 1, and 1 by s plus 2. All right. And we're going to decompose it into a by s plus b by s plus 1 plus c by s plus 2. All right. And we want to find what are a, b, and c, right? So the first thing here is that we have a s plus 1, s plus 2 plus
B that has to meet S in S plus 2 plus C that has to meet S and S plus 1. Okay, and here you have S and S plus 1, S plus 2, right? And now you get A times S squared plus 3S plus 2 plus B that is S squared plus 2S plus C that is S squared plus S. And here you have S and S squared plus 3S plus 2. And you can see here that you get A plus B plus C times S squared, and for the S term you would have 3A plus 2B plus S squared plus S, right? So plus C, yeah, plus C times S, right? For the constant, you have also here 2A, right? And you divide the whole thing by S and S squared plus 3S plus 2. And here you could observe that we don't have S squared, we don't have S above that. It means A plus B plus C should be equal to 0. That's the first equation. And 3A plus 2B plus C equal to 0, 2 in the next equation. Oh no, my God. Okay. Okay. The last equation is that 2A should be 1. That's the third equation. But the third equation actually gives us A is equal to 1 by 2, right? And once you substitute so this term will give us A as 1 by 2, right? So next thing is that we substitute A equal 1 by 2 into equation 1 and 2. We get B plus C equal to negative 1 by 2. Okay, and that's the fourth equation. And once you substitute A as 1 by 2 to the left to equation number 2, you would get 2B plus C equal to 1 by 2, right? So negative 3 by 2. That's equation number 5. And you take 5 minus 4. You will get B equal to plus negative 3 by 2 and minus 1 by 2, right? It's plus 1 by 2. So B will be negative 1. Okay. Once you know B,
substitute b equal to -1 into equation number 4. I think number 4. You're gonna get c equal to -1/2 minus b -1 actually. So 1. So it's 1/2. Okay, that's the value for c. Okay, you get a, b, and c in the partial fraction decomposition. Partial fraction will be 1/s. Okay, 1/s. 1/s in 1/s squared plus 3s plus 2 will be equal to b. B is -1. A is 1/2 first. A is 1/2. So 1/2 in 1/s plus or minus, I'm not sure. B is -1, so it's minus 1/s plus 1. And c is 1/2, right? Okay, c is 1/2, so c is in front of s/2, s plus 2. So plus 1/2 in 1/s plus 2. All right, we get the partial fraction decomposition like this, but the time is over right now. Let's see whether next time we have enough chance or not to, and we hope that we could finish the chapter 12 as soon as possible. Okay, see you next time. Anyone who didn't write down your name in any YouTube channel or in Zoom, just please do that. Okay, see you next time. If you have any question, just let me know. If not, then ต้องการภาษาไทยหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับเนี่ยอะไรนะครับ Okay, for the English session, okay, we are gonna leave right now. We are gonna close the English section. If you want to stay here longer, you can listen the Thai version of the lecture of today. โอเคครับต่อไปเริ่มของส่วนของภาษาไทยนะครับก็วันนี้นะครับเราเริ่มกันไปได้ค่อนข้างพอสมควรนะครับก็มีติดขัดบ้างเนาะเพราะว่าหลังๆก็เริ่มล้าแล้วนะครับผมอินดิเกตเยอะก็สมองเริ่มล้านะครับนะครับก็ Laplace Transform นะครับไม่สามารถหาได้ทุกไม่ได้สามารถหาได้ทุกฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันที่จะหา Laplace Transform ได้ก็คือฟังก์ชันที่ต่อเนื่องเป็นชิ้นๆนะครับต่อเนื่องเป็นชิ้นๆก็คือเช่นอย่างเงี้ยชิ้นหนึ่งต่อเนื่องครับชิ้นหนึ่งก็ต่อเนื่องอย่างเงี้ยได้มันไม่ต่อเนื่องแต่ว่าแต่ละชิ้นมันต่อเนื่องอยู่ก็ได้ครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นorder แบบ exponential นะครับก็คือถ้าฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ exponential พอได้อยู่ที่ไม่ได้เลย exponential t ยก2เงี้ยไม่ได้นะครับ tangent ฟังก์ชันไม่ได้นะครับ cotangent ฟังก์ชันก็ไม่ได้นะครับฟังก์ชัน cos ฟังก์ชันแทนไม่ได้ถ้าเกิด indicate มันจำกัดนะครับเราสามารถหา Laplace Transform ได้นะครับ Laplace Transform ใช้ที่ไหนใช้ในคุณเห็นมาแล้วตะกี้เนี่ยครับตอนที่เล็กทำมาคือเราสามารถแก้สมการอนุพันธ์ที่มันซับซ้อนให้เป็นแค่ polynomial นะครับ polynomial ก็คือยกกำลัง1กำลัง2อะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็แก้ได้ง่ายนะครับใช้ในการดูวงจรนะครับวงจรผลตอบสภาวะยังไม่คงตัวนะครับคุณไม่รู้คุณจะได้เรียนหรือเปล่าไม่ได้เรียนหรอกต้องเรียนไฟฟ้านะครับในสภาวะที่เริ่มเปลี่ยนแปลงครับของวงจรอนุกรมวงจรขนาน RL RC RLC นะครับก็คือมีโหลดก็คือมีรีสิสเตอร์มีตัวต้านทานแล้วก็มีตัวขดลดแนะนำมี
ตัวต้านทานมีตัวเก็บประจุมีตัวต้านทานมีตัวแนะนำและตัวเก็บประจุ3ตัวอยู่ด้วยกันก็ได้นะครับวงจรพวกนั้นใช้ในการควบคุมความถี่ของระบบส่งไฟฟ้านะครับแล้วก็ใช้ในงานอื่นๆเช่นใช้ในงานของฟิสิกส์นะครับก็มีนะครับใช้ Laplace Transform ฟังก์ชันเริ่มต้นนะครับเราจะมาหา Laplace Transform ก็คือฟังก์ชันเลข1ใช่ไหมเราเริ่มเรียนเลขบวกกันเราก็ต้องเริ่มจากเลข1ก่อนนะครับเช่นเดียวกันครับ Laplace Transform จะเริ่มจากฟังก์ชันหมายเลข1ครับก็คือเลข1ก็คือมันไม่ใช่เลข1เป๊ะๆก็คือต้องเป็นฟังก์ชัน Heaviside นะครับ Oliver Heaviside นะครับเป็นนักฟิสิกส์เชิงแบบคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นผู้นำนะครับทางด้านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะที่คิดทฤษฎีความรู้เกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าฟังก์ชันของ Heaviside เป็นดังนี้นะครับก็คือไล่มาแล้วก็กระโดดขึ้นครับแล้วก็วิ่งมาจากลบอนันต์เลยนะครับเป็น0มาตลอดแล้วก็พอถึงจุดที่ t เท่ากับ0เนี่ยกระโดดขึ้นเป็น1นะครับแล้วก็1ไปยาวๆเรื่อยๆนะครับตลอดเวลาเทค Laplace Transform ครับก็คือเราเอา ut มาใส่นะครับอินทิเกรต1ใช่ไหมอินทิเกรต1ก็ใช้ตรงนี้นะครับในบทนี้อินทิเกรตของ Laplace จะมีสิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าคุณเทคลิมิตนะครับของสิ่งมากๆ1ส่วนสิ่งมากๆมันก็คือ1ส่วนอนันต์มันก็จะกลายเป็น0นะครับมีแค่นี้เองแล้วก็ exponential ของเลข0ก็จะเป็น1ใช่ไหมครับก็เนื่องจากลบพบลบก็จะกลายเป็นบวกครับ Laplace ut ก็เลยออกมาเป็น1ส่วน s นะครับข้อควรระวังนะครับก็คือในเรื่องอินทิเกรตของ Laplace ครับเนี่ย1ส่วน exponential ของค่ามากๆครับมันจะออกเป็น1ส่วนอนันต์ก็เป็น0นะครับเทคนิคนี้เจอบ่อยๆนะครับต่อไป Laplace Transform ของ e ยกกำลัง at เป็นอย่างไรนะครับเมื่อตอนที่ t น้อยกว่า0สมมุติให้มันเป็น0นะครับเราไม่สนมันก็หยิบมาใส่ในสูตรของ Laplace นะครับของ Laplace Transform นะครับหยิบมาใส่ในสูตรของ Laplace Transform ครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ Laplace Transform EAT คุณก็เทค Laplace Transform ไปนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเทคลิมิตครับลิมิตตรงนี้ก็จะเป็น0ตรงนี้ก็เป็น1นะครับก็จะได้เป็น1ส่วน s ลบ a นะครับเมื่อ e ยก at เป็นนะครับฟังก์ชันที่ใกล้ที่สุดนะครับก็จะเป็นอันนี้มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรพีชคณิตของ Laplace นะถ้าฟังก์ชันมันบวกลบคูณกันไม่หารนะบวกลบกับคูณนะครับกันอยู่นะครับก็ Laplace ก็สามารถกระจายเข้าไปที่แต่ละก้อนได้นะครับกระจายเข้าไปที่แต่ละก้อนดังอันนี้นะครับที่แสดงให้ดูครับจะพบว่า Laplace สามารถกระจายไปที่ตัวฟังก์ชันเลยโดยตรงครับไอ้พวกconstant เข้าที่ก็ดึงออกมาได้นะครับแล้วก็Laplace ของถ้าเป็นตัว ft ก็ให้เป็น f ใหญ่ s ใช่ไหมถ้าเป็น g เล็ก t ก็เป็น g ใหญ่ s นะครับแล้วก็มาเริ่มดูที่เมื่อคุณมีความรู้Laplace Transform ของ e ยกกำลัง at แล้วก็ผลรวมคณิตผลรวมทางพีชคณิตเนาะarithmetic operator นะครับก็คือ arithmetic operation ครับก็คือบวกลบคูณหารกันคุณจับทำ Laplace ที่ไส้ในเลยนะครับโอเคป่ะโดยที่ข้างที่กระเด็นออกมานะครับก็เมื่อคุณมีความรู้2อันนี้นะครับก็เพียงพอที่จะหา Laplace ของฟังก์ชัน sin hyperbolic cos hyperbolic ได้นะครับก็แทน hyperbolicไม่น่าหาLaplace Transform ได้นะผมว่านะพวกนี้ไม่ต้องนะครับเขียนมา2อันแรกพอนะครับตัวฟังก์ชัน Hyperbolic ก็มี6อันนะครับ3อันแรกสามารถพลอตออกมาได้อย่างดังนี้นะครับรูปที่4นี้นะครับสีแดงเป็นโคไซน์ Hyperbolic Function โคไซน์มันเป็นฟังก์ชันคู่นะครับไซน์สีน้ำเงินเป็นฟังก์ชันคี่นะครับหรือว่า odd function นะครับเลขคู่เลขคี่นั่นเองครับถ้าฟังก์ชันคู่ก็คือคุณเอากระจกมากั้นกลางตรงเนี้ยมันจะสมมาตร2ด้านครับใช่ไหมส่วนฟังก์ชันคี่ก็คือ
คุณต้องกระดกอันล่างเนี้ยขึ้นไปข้างบนก่อนมันถึงจะได้สีน้ำเงินพอได้สีน้ำเงินแล้วคุณก็เอากระจกส่องมันก็จะสมมาตรอยู่นะครับก็คือพูดง่ายๆคือสีน้ำเงินมันไม่สมมาตรแต่ว่ามันจะสมมาตรเมื่อกระดกกลับขึ้นไปข้างบนมันเขาเรียกแบบนี้ว่าฟังก์ชันคี่นะครับซึ่งฟังก์ชันคู่และฟังก์ชันคี่จะพบอีกทีในฟูเรียร์ทรานส์ฟอร์มนะครับเนี่ยอันนี้ Laplace Transform ก็ยังไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่แต่ถ้าฟูเรียร์ทรานส์ฟอร์มสำคัญมากนะครับโอเคไหมต้องดูว่าฟังก์ชันคู่และฟังก์ชันคี่ให้เป็นนะครับโอเคมาดู Laplace Transform ของ sin Hyperbolic AT กับ cosine Hyperbolic AT ก็ใช้นิยามของ sin Hyperbolic AT นะครับคุณก็ e ยกกำลัง AT ลบ e ยกกำลังลบ AT ส่วน2ใช่ไหมคุณก็จัดการอินทิเกรตมานะครับอินทิเกรตก็ใช้ความรู้เกี่ยวกับก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เทคลิมิตอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็จะหายใช่ไหมก็จะได้ออกมาเป็น sin Hyperbolic จะเป็น AT ใช่ไหมก็จะเป็น a ส่วน s ยก2ลบ a ยก2ส่วนจะพบว่า Hyperbolic Function นะครับจำไว้นะตรงนี้นะครับจะเป็นลบนะโอเคไหมระหว่าง s กำลัง2กับไอเทอมอีกเลขหนึ่งกำลัง2จะเป็นลบ Hyperbolic Function นะถ้าเป็นตรีโกณฟังก์ชันธรรมดาที่ไม่ใช่ Hyperbolic ตรงนี้จะเป็นบวกนะครับโอเคไหมส่วน sin นั้นจะได้ค่าคงที่ cosine จะได้ตัวแปรนะครับโอเคไหมนี่ครับ cosine Hyperbolic AT นะครับก็จะออกมาเป็นจะออก2ก้อนแล้วคุณก็จับบวกลบกันนะครับคุณก็จะได้เป็นนะครับโคไซน์จะได้เป็นตัวแปรเห็นไหมคุณข้างบนนะครับจะเป็นตัวแปรส่วนข้างล่างนะครับจะเป็น s ยก2ลบเลขยก2นั้นนะครับสเกลที่อยู่หน้า t นะครับ Hyperbolic Function จะเป็นลบแต่ถ้าเป็นตรีโกณธรรมดานะครับจะเป็นบวกนะครับนี่คือสิ่งที่คุณควรจำได้นะครับโอเคมาดูLaplace Transform ของตรีโกณธรรมดานะครับ sin และ cosine นะครับก็ไปใช้นิยาม exponential ของ sin และ cosine นะครับได้ดังนี้ครับก็คือe ยกกำลังลบ ix กับ e ยกกำลังลบ ix นะครับ1ส่วน2 i นะครับกับ1ส่วน2 e ยก ix กับ e ยกกำลังลบ ix นะครับเมื่อคุณหารกันแล้วนะครับแล้วก็จับอินทิเกรตใช่ไหมอินทิเกรตแล้วก็แทนค่าออกมาครับคุณก็จะได้ของ sin นะของอันนี้อะไรก่อน sin นะครับ sin ก็จะเป็นโอเมก้านะครับส่วน s ยก2บวกโอเมก้ายก2นะครับแล้วก็ของ cosine ก็จะเป็นs แทนไม่ใช่โอเมก้านะครับเห็นไหม s ยก2บวกโอเมก้ายก2นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเป็นตรีโกณฟังก์ชันธรรมดานะครับเครื่องหมายตรงนี้จะเป็นบวกนะครับโอเคไหมไม่ใช่ลบนะครับเครื่องหมายจะเป็นบวกนะครับดังนั้นโปรดพึงระวังไว้นะครับถัดไปนะครับถัดไปก็จะเป็นLaplace Transform ของ t ยกกำลัง n นะครับเมื่อ n เป็น1 2 3 0 1 2 3อันนี้เป็นจำนวนอินทิเจอร์จำนวนนับนะครับก็ใช้เทคนิค bypass นะครับใช้ bypass แล้วก็เทคลิมิตเหมือนเดิมนะครับก็จะได้ออกมาเป็นนี่นะทำ bypass นะครับทำเทคนิค bypass แล้วก็แทนค่าเนาะก็จะได้ออกมาผลลัพธ์เป็นนะครับเป็น n ส่วน s แล้วก็ Laplace ของตัวนั้นครับลดลงไป1นะครับถ้าคุณใช้อันนี้คิดคำนวณมาเรื่อยๆนะครับก็จะได้ว่า n ลบ1ส่วน s n ลบ2ส่วน s นะครับแล้วก็มาถึงตัวที่ t ตัวที่ t มันก็จะเป็น1ส่วน s แล้วก็อันนี้ปิดด้วยปิดนะครับt0นะครับ t0 ก็1แล้ว1ส่วน s ไปนะครับแล้วก็คุณก็จะได้Laplace t ก็คือ1ส่วน s กำลัง2นั่นเองครับส่วน t ยกกำลัง n ก็จะเป็น n factorial รู้จัก factorial ใช่ป่ะครับ5 fact ก็คือ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ครับโอเคไหมประมาณนั้น n fact หารด้วย s ยก n บวก1นะครับโอเคไหมตรงนี้แล้วก็อันถัดมานะครับ
เป็นแกมมาฟังก์ชันนะครับเราจะมาดูลาปาร์ตของฟังก์ชัน t ยกกำลังอัลฟาเมื่ออัลฟาเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ t ยกกำลังอัลฟาเมื่ออัลฟาเป็นอะไรก็ช่างนะครับโดยที่มันไม่ต้องเป็นจำนวนนับก็ได้นะครับก็ใช้ฟังก์ชันแกมมาแทนนะครับฟังก์ชันแกมมาใช่ไหมครับก็จะออกมาเป็นt ยกอัลฟาใช่ไหมพอคุณเทคลาปาร์ตทรานส์ฟอร์มปุ๊บมันจะออกมาเป็นแกมมาอัลฟาบวก1หารด้วย s อัลฟาบวก1ก่อนหน้านี้เราเป็นเลยนะ n factorial ส่วนด้วยs ยก n บวก1ใช่ไหมก่อนหน้านี้เนาะตรงนี้นะครับเราเป็น n fact หารด้วย s ยกกำลัง n บวก1แต่ถ้าเป็นเลขจำนวนใดๆนะครับมันจะเป็นแกมมาอัลฟาบวก1แล้วก็ส่วนด้วย s ยกอัลฟาบวก1แทนนะครับส่วนสรุปนะครับก็คือลาปาร์ต1เท่ากับ1ส่วน s ลาปาร์ต t 1ส่วน s กำลัง2ลาปาร์ต t ยกกำลัง2 2ส่วน s ยก3ไปเรื่อยๆนะครับตัวที่ n ก็เป็น n fact ส่วน s n บวก1ครับแล้วก็ลาปาร์ต t ยกอัลฟาก็เป็น1ส่วน s อัลฟาบวก1ครับแกมมาอัลฟาบวก1แล้วก็ e ยก at นะครับเท่ากับ1ส่วน s ลบ a นะครับลาปาร์ตไซน์โอเมก้า t นะครับก็เป็นค่าโอเมก้ามันเป็นเศษแล้วก็ s ยก2บวกโอเมก้ากำลัง2เห็นแล้วเป็นบวกนะครับตรีโกณธรรมดาโคไซน์จะเปลี่ยนจากโอเมก้าเป็นตัวแปรนะครับก็คือเป็น s นะครับส่วน Hyperbolic Function ไซน์ Hyperbolic Function ก็เหมือนไซน์เพียงแต่เปลี่ยนจากบวกตรงนี้เป็นลบนะครับเป็นลบนะครับถ้าเขียนโอเมก้าก็โอเมก้าถ้าเขียน a ก็เขียน a ไปนะครับส่วนโคไซน์นะครับโคไซน์ก็เหมือนโคไซน์ไฮเปอร์โบลิกนะครับก็เหมือนโคไซน์ธรรมดาเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากบวกเป็นลบตรงนี้นะครับ e ยก at กับไซน์โอเมก้า t นะครับก็จะเป็นโอเมก้าส่วน h ลบ a ยก2บวกโอเมก้ายก2นะครับคือไปเพิ่มชิฟตรงนี้มาลดจากเปลี่ยนจาก s กำลัง2เท่ากับเป็น s ลบ a นะครับแล้วก็ e ยก at โคไซน์โอเมก้า t ก็จะได้เป็นเหมือนกับโคไซน์ธรรมดาครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยน s เป็น s ลบ a แค่นั้นเองครับเราเรียนลาปาร์ตไปทำไมครับลาปาร์ตทรานส์ฟอร์มนี้ใช้ในการแก้สมการ non homo นะก็คือพวก rx ไม่เป็นศูนย์นะครับของสมการอนุพันธ์นะครับแล้วก็บางทีใช้เกี่ยวกับสมการอนุพันธ์แบบบางส่วนด้วย partial differential equation ครับซึ่งกรณียากๆนะครับโอเคไหมใช้ได้ด้วยก็มาดูนะครับ inverse Laplace นะครับ inverse Laplace ก็คืออีกด้านหนึ่งของตารางนั่นเองครับโอเคไหมคุณไม่ต้องอินทิเกรตเพื่อหา inverse Laplace นะครับจำคู่ของมันให้ได้ครับว่า Laplace อะไรเป็นคู่ของใครนะครับเรามาดูลาปาร์ตของตัวดิฟก่อนครับลาปาร์ตของดิฟอันดับ1ก็คือลาปาร์ตของ f ทำ t เท่ากับ s กับลาปาร์ตของเขาแล้วก็ลบ f 0นะครับโอเคไหมก็คือค่าฟังก์ชันที่ตอนมันเป็น0นะครับแล้วก็ลาปาร์ตของ f พาม t นะครับก็คือดิฟออเดอร์2ครับก็จะเป็น s ยก2นะครับลาปาร์ตของตัวนั้นแล้วก็ s คูณกับค่านั้นลบกับตัวดิฟของเขานะครับโอเคไหมถัดไปนะครับดูตัวอย่างแรกนะเราหากันโดยใช้วิธีแมนนวลธรรมดานะ f y พาม t ลบ y t เท่ากับ t ครับก็มี initial condition มาให้แบบนี้นะครับคือถ้าโจทย์ให้ initial condition ที่ตำแหน่ง0มาเนี่ยมันเหมาะที่จะใช้ Laplace Transform มากถ้าเขาไม่บอก y 1เนี่ยมันใช้ Laplace Transform ไม่ได้นะโอเคไหมถ้าบอก y พามที่เวลา t เท่ากับ5อย่างนี้ก็ใช้ Laplace Transform ไม่ได้นะต้องที่ t เท่ากับ0ทั้งคู่นะครับเพราะว่าที่สูตรของ Laplace มันจะที่ฟอร์มูลาเนี่ยที่สูตรของเขามันต้องการค่าของฟังก์ชันณเวลา0แล้วก็ค่าอนุพันธ์ที่เวลา0นะครับโอเคไหมถัดมานะครับถัดมาก็เราก็ไปเทคลาปาร์ต
อันนี้เราหาแบบวิธีแมนนวลธรรมดาเหมือนกับบทที่แล้วเนาะก็เซต homogeneous แล้วก็ particular solution ใช่ไหมแล้วก็หา coefficient นะครับแทนค่าไปนะครับก็จะออกมาได้นะครับถัดมาเราใช้วิธีลาปาสนะครับก็เทคลาปาสทั้งสมการเลยนะครับเทคลาปาสทั้งสมการเนี่ยนะครับเราก็จะได้อันแรกใช่ไหมลาปาสของ t เป็น1ส่วน s กำลัง2ลาปาสของ y พามนะครับก็คือดิฟ2ครั้งเป็น s ยก2 ys ลบ s y 0ลบ y พาม0นะครับก็แทนค่า y 0ตรงนี้เขาบอกเป็น1ทั้งคู่ก็เป็น1ไปนะครับแล้วก็ลาปาส y t ก็เป็น ys นะครับจับซีกซ้ายรวมกับซีกซ้ายนะครับซีกขวาอยู่กับซีกขวาแล้วก็จัดรูปเพื่อหา y ใหญ่ s ให้ได้ครับตรงนี้มัน s ยก2ลบ1ใช่ไหมก็โยน s ยกลบ2 1มาตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็ใช้ partial fraction decomposition นะครับก็คือแยกวงเล็บที่มันคูณกันอยู่นี้นะครับให้ออกมาเป็นแตกเป็นก้อนของใครของมันนะครับเบอร์เห็นไหมครับเบอร์ก็บวกลบผิดเพี้ยนนะครับอย่างผมเนี่ยนะครับก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับคำตอบออกมาได้เป็นแบบนี้เราก็ไปใช้ลาปาสอินเวอร์ตอีกนะครับลาปาสอินเวอร์ต1 s ยก2ก็คือที่1ส่วน s ยก2ลบ1ก็คือ sin hyperbolic t นะครับถ้าเป็นลบนะเป็นลบตรงนี้ก็จะเป็น hyperbolic ทันทีนะครับถ้าเป็นบวกจะเป็น sin ธรรมดานะครับโอเคแล้วก็1ส่วน s ลบ1ก็จะเป็น e ยก t ธรรมดานะครับดังนั้นเมื่อเทคลาปาสอินเวอร์ตแล้วนะครับก็จะได้ติดเป็น sin hyperbolic แต่ว่า sin hyperbolic นั้นเขียนอยู่ในรูป exponential function ได้นะครับถ้าคุณจำสูตรได้ก็จัดรูปมันก็ได้คำตอบเช่นเดียวกับวิธีแมนนวลของบทก่อนหน้านี้นะครับต่อไปอันนี้หน้านี้ไม่ได้ใช้ลบทิ้งก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้โอเคแล้วก็ลาปาสของอินทิเกรตนะครับลาปาสอินทิเกรตก็คือลาปาสของอินทิเกรตเท่ากับ1ส่วน s นะแทนที่จะเป็น s ใช่ไหมวันนี้เป็น1ส่วน s แทนของลาปาสตัวนั้นนะครับแล้วก็มาดูที่ Heaviside Unit Step ใช่ไหม Heaviside Unit Step ก็ใช้ในการเลื่อนฟังก์ชันนะครับโอเคไหมเลื่อนถ้าลบก็จะไปทางขวานะครับถ้าบวกก็จะเลื่อนมาทางซ้ายนะครับแล้วก็ลาปาสของ ut ลบ1ครับเมื่อเลื่อนนะครับก็จะเป็น1ส่วน s e ยกลบ as นะครับส่วนผลคูณกันของ ft ลบ a กับ ut ลบ a นะครับเมื่อคุณเทคลาปาสคุณก็จะได้ e ยกลบ as แล้วก็ลาปาสทรานส์ฟอร์มของฟังก์ชันนั้นธรรมดานะครับเรามาถึงโจทย์นี้นะครับที่เป็น mapping นะครับ damped mapping ในงานของเดี๋ยวคุณขึ้นเรียนวิชาของผมว่าน่า dynamic น่าจะเจอนะใน vibration อะไรพวกนี้ระบบการสั่นไหวของพวกเชิงกลหรือโยธานะครับจะต้องเจอปัญหาแบบนี้นะครับซึ่งเป็นสมการอนุพันธ์อันดับ2นะครับก็ซีกขวาเป็นผลตอบผลสัญญาณขาเข้านะครับของระบบนะครับอันนี้ก็เป็นระบบไปนะครับแล้วก็เราเทคลาปาสทั้งสมการนะครับเราค่อยๆจัดรูปมานะครับดังที่ทำไปล่าสุดนะครับ ut ก็เป็น1ส่วน s e ยกลบ s นะครับ ut ลบ2เป็น1ส่วน s e ยกลบ2 x ไปครับแล้วก็ ys ก็จะเป็นแบบนี้นะครับs ยก2บวก3 s บวก2นะครับแล้วก็เรียกว่าอะไรแตกนะครับแตกให้เป็น partial fraction ให้เป็น partial fraction decomposition นะครับก็คือแตกเป็นเศษส่วนของใครของมันจากมันยืนคูณครับแตกเป็นบวกนะครับโดยที่ a b c พวกนี้จะต้องหานะแล้วเราก็หามาเราพบว่า a ออกมาเป็นอะไรa ออกมาเป็น1ส่วน2นะครับแล้วก็ b ออกมาเป็นลบ1 c ออกมาเป็น1ส่วน2แล้วเราก็สามารถแตกแยกออกมาได้ดังนี้แล้วเราจะทำในสัปดาห์หน้านะครับหรือว่าครั้งหน้านะครับเพื่อจะการหา yt ให้ได้นะครับโอเคไหมก็วันนี้ก็คงต้องหมดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมีคำถามอื่นใดไหมครับมีไหมเอ่ยฮัลโหลครับฮัลโหลครับครับเชิญครับครับ
ครับโอ้พูดชัดๆหน่อยนะครับผมได้ยินคุณไม่ชัดหา A B C ครับเชิญครับพูดอีกรอบนึงครับทำไมค่าคงที่อะไรนะครับได้ยินไม่ชัดครับทำไมค่าคงที่ถึงเท่ากับ1ก็คุณดูซีกนี้ครับเนี่ยข้างบนเนี่ย1 คูณ 1ได้เลยครับเนี่ย1ไงก็คือเทอม s มีไหมเทอม s ไม่มี s ยก2มีไหมไม่มีก็เป็น0ไงอันนี้สัมประสิทธิ์ a บวก b บวก c สัมประสิทธิ์ของ s ยก2นะครับสัมประสิทธิ์ 3a บวก 2b บวก c คือสัมประสิทธิ์หน้า s ซึ่งมันไม่มีเทอม s มันไม่มีเทอม s เลยมันมีแค่เทอมค่าคงที่1อย่างเดียวหมายความว่าไอ้ 2a เนี่ยแกต้องเท่ากับ1แล้วก็ไล่ดูนะครับ a ออกมาเป็น1/2พอรู้ a ปุ๊บ bc ต้องทราบเพราะว่ามันมี2สมการ2ตัวแปรนะครับงงไหมครับมันมี partial fraction decomposition มันทำหลายรอบนะก่อนหน้านี้มันก็ทำนะเดี๋ยวตรงไหนตรงนี้ก็ทำเนี่ยครับเนี่ยมี1/s ยก2กับ s ยก2บวก1แต่อันเนี้ยเราแตกยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงปัญหาคือถ้าเป็น s ยก2มันต้องเป็น as บวกค่าคงที่นะครับแล้วก็ as บวกค่าคงที่ของแต่ละก้อนมันจะไปเป็นค่าคงที่เลยไม่ได้นะโอเคไหมแล้วก็คุณก็จัดการบวกกันแล้วคุณจะพบว่าสัมประสิทธิ์ข้างบนเป็นอะไรไอ้เลขตรงนี้ข้างบนเป็น1เห็นไหมครับเป็น1ดังนั้นสัมประสิทธิ์หน้า s ยก3ต้องไม่มี a 1เป็น0สัมประสิทธิ์หน้า s ยก2ต้องไม่มีเพราะมันเป็นแค่1ธรรมดามันไม่มีเทอม s ยก2สัมประสิทธิ์หน้า s ก็ต้องไม่มี a 1ก็ต้องเป็น0อยู่ดีเพราะว่าข้างบนเป็นแค่เลข1ดังนั้น b 1คือลบ b 1ต้องออกมาเป็น1ดังนั้น b 1ก็เลยเป็นลบ1พอเข้าใจไหมครับคุณดูตัวตั้งต้นเขาไม่มีก็ห้ามไปมี s ให้เขานะโอเคไหมคุณก็ต้องบังคับให้มันไม่มี s ถ้าเขาไม่มี s ยก2คุณก็ต้องไม่มีถ้าเขาไม่มี s ยก3คุณก็ต้องบังคับสัมประสิทธิ์ให้มันไม่มีคือเป็น0แบบเนี้ยครับใช่ครับตัวอย่างสมการ25โอ้เพียบก่อนหน้านี้นะครับ25ครับ where is that นี่นะครับใช่ครับเสียงมันหายครับว่ายังไงนะครับทำไมซูมเสียงมัน25ไซน์โอเมก้าทีนี่นะครับทำไมเป็น e ยกกำลัง ix มันเป็นสูตรของเขาครับตรงเนี้ยเป็นสูตรของไซน์คุณพื้นฐานเลยคุณไปดูในหนังสือเล่มใดก็คือถ้าคุณจะเขียนไซน์อยู่ในรูปของ exponential มันจะต้องติด i ครับมันจะต้องติดเลขเชิงซ้อนครับ2i อย่างเงี้ยอะไรนะครับเสียงไม่ชัดครับใช่ครับมันเป็นสูตรของไซน์ในรูปของ exponential เลยครับหรือถ้าคุณไม่เชื่อคุณจำเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าออยเลอร์เขาเรียกว่าออยเลอร์คุณจำนี้ได้ไหม e ยกกำลัง ix เท่ากับโคไซน์x ใช่ป่ะบวกถ้าผมจำไม่ผิดนะ i ไซน์ป่ะไซน์บวก i cos ดิใช่ป่ะไซน์บวก i cos ป่ะน่าจะใช่นะใช่ไซน์บวก i cos ใช่ครับใช่ครับคอสบวก j ไซน์ป่ะแต่เป็นเพราะนี่ลืมสูตรวันนี้มันวิชาเดี๋ยวผมเปิดออยเลอร์แป๊บนึงครับ
Euler my god Euler formula มาแล้วครับปึ๊บคอสบวก j ไซน์แหมว่าแล้วทำเสียความมั่นใจหมดเลยครับโอเคมันคือ cos x บวก i ไซน์ x คือถ้าคุณถามว่าทำไมไซน์มันออกมาเป็นแบบนี้ก็คุณใช้สูตรออยเลอร์ครับมันจะลงมาเป็นไซน์พอดีเลยคุณลองเอาเนี้ยแทนกลับเข้าไปในเนี้ยกับเนี้ยมันจะออกมาเป็นไซน์ครับโอเคไหมมันคือความสัมพันธ์อะระหว่าง exponential กับ cosine และ sin แล้วถามว่ามันสร้างมาได้ยังไงสร้างมาจากออยเลอร์สูตรของออยเลอร์เนี่ยครับถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองแทนลองดูตรงนี้นะครับมันจะออกมาเป็นคอสเป๊ะเลยนะครับแล้วมันจะออกมาเป็นไซน์เป๊ะเลยครับอีกรอบครับเลขอีกรอบนะครับเสียงมันอะไร2นะครับ22ครับเชิญครับว่าครับไฮเปอร์โบลิกทำไมถึงเสียงมันไม่รู้เรื่องเลยครับมันไม่ค่อยรู้เรื่องคือถ้าโทรทางไลน์เสียงมันจะสมูทมากครับเชิญครับว่าดึงลบตรงนี้ใช่ไหมครับทำไมต้องดึงลบใช่ไหมครับถามว่าไม่ดึงลบได้ไหมมันก็ได้นะไม่ดึงลบออกมาก็ได้ก็ได้เหมือนกันก็เป็น a ลบ s คุณอินดิเกตเทียบ a ลบคุณก็จะได้1ส่วน a ลบ s เพียงแต่ว่าคุณต้องกลับมาตรงเนี้ยตรง exponential ตรงนี้แรกเลยนะครับตรงนี้เพราะมันเริ่มที่ตรงนี้โอเคถามว่าถ้าคุณไม่เอา a ไม่เอาลบได้ไหมได้ครับมันก็ได้คำตอบเหมือนกันนี่แหละแต่ผมดึงให้มันดูยุ่งยากทำไมผมดึงเพราะว่า s มันคือตัวแปรหลักไง a มันคือค่าคงที่ก็เลยอยากให้เอาตัวแปรมันอยู่ข้างหน้าค่าคงที่ถามว่าคุณไม่ดึงได้ไหมมันก็ได้ครับมันก็จะออกมาเป็น a ลบ s มันก็เป็น1ส่วน a ลบ s ผมเขียนตรงไหนได้แถวนี้แล้วกันนะถ้าคุณมาตรงนี้เลยนะฉีกมาแถวนี้นะไม่แบบไปสลับดึงลบนะมันก็ได้ครับมันก็จะออกมาเป็น1ส่วน a ลบ s ดูนะครับ1ส่วน a ลบ s แล้วก็ออกมาเป็น exponential ของ a ลบ s โดยที่ t นะครับ t วิ่งจาก0ถึงอนันต์ใช่ไหมคุณก็จะได้ว่าเป็น1ส่วน a ลบ s แล้วก็เปิด e ยก a ลบ s คูณ t ตรงนี้ถ้าคุณไม่เขียนแบบนี้มันจะมองว่าเป็นอนันต์ได้ปะมันก็ลงมันก็ต้องดึงอยู่ดีสุดท้ายก็ต้องดึงครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ดึงคุณจะมองว่าเป็น e ยก a ลบ s แล้วคูณด้วย t โดยที่คุณลิม t take limit t สู่อนันต์ตอนที่ take limit เนี่ยนะครับมันจะพาเนี้ยไปสู่ infinity ได้โอเคไหมเพราะว่าถ้าคุณมองอย่างเงี้ยหมายความว่าa มันมากกว่า s เสมอค่าบวกแล้วไปพบกับ infinity มันจะพากระโดดเลยนะมันจะพาเป็นอนันต์เลยนะเราต้องมองว่าดึงลบมาอยู่ข้างหน้าโดยที่ s อยู่ข้างหน้า a โดยที่ s ต้องมากกว่า a เนี่ยก็จะทำให้มันกลายเป็น e ยกกำลังของลบอนันต์พอ e ยกกำลังลบอนันต์มันจะเข้าสู่ศูนย์เนี่ยพอเข้าใจไหมครับแล้วเราจะอะไรนะครับ
เราจะรู้ได้เมื่อไหร่ใช่ไหมครับก็คืออันเนี้ย s ต้องมากกว่า a มันถึงจะติดลบ e ยกกำลังติดลบแล้วไปพบกับอะไรมากๆอันนั้นอ่ะมันจะลงเป็นศูนย์ได้ถ้าคุณไม่มองว่าเช่นนั้นนะถ้าคุณมองว่า a มากกว่า s มันจะถ้าคุณมองว่า a มากกว่า s แล้วคุณไปเทคลิมิตมันจะอนันต์พอมันอนันต์มันก็หา Laplace Transform ไม่ได้ครับก็คือกรณีที่ s น้อยกว่า a หา Laplace Transform ไม่ได้แต่ถ้า s มากกว่า a หา Laplace Transform ได้เขาถึงบอกว่าผลคำตอบออกมาได้1ส่วน s ลบ a นะแต่ว่า s ต้องเยอะกว่า a ต้องมีค่ามากกว่า a ถ้า s น้อยกว่า a หาค่า Laplace Transform ไม่ได้ประมาณนั้นครับฮัลโหลครับอีกรอบนะครับเสียงไม่ค่อยชัดครับว่าไงนะครับมันตายตัวเหรอครับคุณพูดว่าตายตัวใช่ไหมใช่ครับตายตัว s ต้องมากกว่า a เสมอครับเฉพาะกรณีนี้นะแต่กรณีอื่นกรณีอื่นไม่จะเป็น s เป็นอะไรก็ได้ครับเฉพาะของลาปาสครับลาปาสกรณีนี้กรณีเดียวนะครับครับคุณจะถามนานไหมผมไม่ได้ว่าเลยนะคุณโทรทางไลน์ได้ไหมเพราะว่ามันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับพอผมตั้งใจฟังแล้วเสียงก็หายไปเฉยๆครับถ้าคุณถ้าคุณโทรนานคุณโทรทางไลน์ได้ไหมครับครับเอ่อโอเคครับครับผมฮัลโหลครับฮัลโหลเชิญครับอันเนี้ยเสียงจะดีกว่าหน่อยเชิญครับเชิญครับเรื่องอันนี้เท่านั้นครับของเฉพาะ e ยก at ครับของฟังก์ชันนี้ของแบบนี้เท่านั้นอันนั้นไม่จำกัดครับอะไรก็ได้ครับอืมอันนั้นไม่จำกัดครับพวกอื่นๆไม่จำกัดครับอย่างอันนี้ก็ไม่จำกัดป่ะไม่จำกัดป่ะอันนี้ s มากกว่า a ด้วยของ Hyperbolic แต่มันไม่จำกัดดิเพราะว่ายังไงมันก็ยกกำลังสองอันนี้ไม่จำกัดผมว่าไม่จำกัดใช่ป่ะถ้า s ครับดึงลบครับอืมถามได้ครับถามได้ไม่มีปัญหาครับเชิญเลยครับเอาจนกว่าคุณจะกระจ่างครับถ้าคุณไม่เข้าใจคือผมสอนไม่ดีครับผมก็ต้องรับผิดชอบครับเขาเปิดมันเป็นสัปดาห์สอบแล้วป่ะหรือว่าอย่างไรครับอ้าวแต่เรายังไม่จบเลยครับจะให้ผมทำอย่างไรครับคิดว่าครับเพราะว่าเพื่อให้มันจบบท12ครับ20เดือนพฤษภาคมใช่ไหมครับก็
มันไม่ได้มีเหตุอะไรที่เราจะต้องเลื่อนหรือเปล่าเอ่ยหรือคุณจะเลื่อนเข้ามาหรือคุณจะเลื่อนยังไงแล้วแต่คุณครับก็คืออย่างน้อยๆเราต้องจบเนื้อหาครับแล้วก็เหลือวันเวลาให้คุณได้ทบทวนครับครับคือก็เหลือเวลาให้คุณได้อ่านทบทวนก่อนสอบด้วยไม่ใช่แบบว่าสอนเร่งสอนให้มันหมดวันนี้แล้วสอบพรุ่งนี้มันก็เป็นไปไม่ได้คุณก็ต้องใช้เวลาทบทวนครับครับครับได้ครับก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับหรือว่าถ้าคุณอยากเลื่อนเข้ามาเร็วสอบเร็วกว่าเดิมก็ได้ครับก็หาที่คุณและผมว่างพร้อมกันครับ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 ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับครับสวัสดีครับซูมอ้าวซูมออกแล้วซูมจบแล้วโอเคก็อ้าวปิดแล้วโอเคปิดแล้วหรือend stream